皆さん、ナマステ。日本語のEPGのパーシャラへようこそ。私はカナ・アニタです。ネイル大学で日本語、日本文化、文学をしています。今日のモジュールの題は漢字の部首その4です。そしてこれはペーパー10番に属しています。それでは背景から参ります。今まで勉強したように漢字はその類によって分類別に配列されています。その基準となる共通している部分は部首です。認定漢字の左右上下につく部首について今まで学びました。今回このモジュールで勉強する部首はたり、にょ、そして構えです。認定漢字の上から左に垂れる部首名はたれです。左から下に、つまり右下に続く部分にある部首の名前はにょです。字を書く部首名は構えです。このモジュールではこれらの3つの部首について学びます。学習目的。このモジュールの学習目的は何でしょうか？このモジュールの学習目的はこれらの部首について学習し、より分かって練習しながら部首名とそれの見分け方を身につけることです。本文に入ります。1、たれ。上から左下に垂れる部分をたれと言います。たれの別の名前は 1.1 ガンダレ。ガンダレという名前がついたのはガンという漢字に明確にこの部首が見られるからです。So as we can see, Gandhari is named after the character this radical encloses, which is Gan. It means wild goose. So, named after Gan, it is called wild goose enclosure, which is so it is called Gandhari. At times, it is also called Ichidare based on the shape of the top, which looks like the kanji of one, Ichi. If you take a cursory look at this, you may confuse it with the Madare, but Madare has a dot on top, whereas Gandhare is without it. Some examples of Gandhare character: Kuriya. Kuriya is also the kun reading is Zushi. Kuriya is the old word for kitchen, traditional word, and Zushi is again a miniature shrine in temple. Second example is Atsui. This Atsui sounds like hot season, but it is Atsui, which means thick. And the kun reading of this character is Atsui, but the on reading is Ko, and it is used in all the health related kanjis mostly, like Kosei Nenkin, welfare pension. Next character is the variant of 1.2, Madare. Madare means the letter of Ma in hiragana, which is trailing, below, and so it is named Ma plus Tare, and due to euphonic changes, Ta is pronounced as Da, so we call it Madare. The meaning is enclosure Ma, and it denotes something which has top
enclosure like house, roof, top of building or structure, covering, shelter, etc. Also, this radical denotes rooftop of a building as it encloses the structure and trail down from the left to the downward below. Next character. Here we have the example of Madare, and to differentiate between Madare and Gandhare, you must remember that Gandhare has 2 strokes, whereas Madare has 3 strokes. Some of the examples of kanjis in this lessons related to the Madare is O and no O. On means to cheer or support. Kancho, no cho. Wherever you find this cho as well as kan, although kan is not the Madare Bushu character, but it has to do with the government authority of that place or country. Next we take up the next variant of tare, which is Yamai Tare or Yamai Dare. It comes under 1.3, a variant of tare, the Japanese one, and I read it. Kono e o goran kudasai. Byoki to kanke ga aru Yamai Dare toyu bushu desu. Yamai no kunyomi wa Yamai desu kara これにちなんで病だれという名前です。このように病だれのもう一つの例は症です。症状は symptom ということですね。何が病気があるからこの症状があります。病気と関係があるから病だれになっています。1.4 は shikabane, corpse, dead body. Why we call it the shikabane or the dead body? Because look at the position. It looks as if a man's dead body is lying in a stiff position. 死体が硬くなって横たえていることを表す部首ですから、そう言われています。この部首名のあだ名は、フラッグ、旗です。そしてここにある例として、天という字があります。天の部首は、屍。天の意味はnunですね。Could be Buddhist nun or a Christian nun.もう一つは屏風。屏風の屏は部首名が屍です。屏風は日本の文化と密接な関係があるジャパニーズフォールディングスクリーンのことです。これで誰という例が終わり、次の部首、女に続きます。2番、認定漢字の左と下にある部首があれば、下が横に続く部首です。これを女と言います。女の種類は次のようです。2.1 新女、認定漢字の左と下にある部分を新女 or 新女と言います。ネルソンの漢字ディクショナリーによると、この部首の画数は元来もともと7画でした。道に関係がある部首ですから、部首名が道女として有名です。So as we have seen, originally Michinyo or the Michi road enclosure radical has 7 strokes. It is associated with long stretching as shown in the picture
of Michi radical, which means as shown in the picture of Michi character. So the character for road has Michi hen. Michi no rei o mushiagemasu. 迎えるという漢字。歓迎するには喜んで迎えるという漢字ですから意味は welcome。同じように近いという漢字も部首名が近ですね。おの辺とも考えられますが、しかしそれを調べて除いて、道辺の方が明確に見える部首の方ですから、道辺にします。近代化、近の近い、つまり near と close という漢字の近代化という熟語があります。意味は modernization。次に進みます。2.2 遠慮の別の部首名です。意味はこの三角の部首は十字路の前半を表してそれに似ていますね。ですから下に線が横に続きます。このように横に長く伸ばすことは進むという行動あるいは動作を表しています。庭の部首名は円ですね。他の例には建物の建、つまり剣ですね。延長、何かを期間を伸ばすこと。to extend は延長です。2.2 創業。創業は遠慮の別の類の部首です。これは急ぐ、走るという、あるいは起きるということ。つまり朝起きて日常のいろいろな用事のために走り回るということです。を指しています。次の尿の類は 2.3 です。尿、奇尿、つまり鬼の部首は単独の漢字としても利用されていますが、ここで部首としても鬼尿として利用されて、鬼はいい鬼もあるかもしれないが、悪いという悪魔というイメージです。ですから、はその一つの例です。次は3番目の例に進みます。認定漢字の外側を囲む部分を構えと言います。そしてその代表的な名前は国構えです。なぜならば国という漢字と関連がある部首だからこう言われています。国構えの例には国はもちろん国の音読みを使った熟語、国家、nation、大和国、the land of 大和などがあります。そしてこの構えのもう一つの類は 3.2 という形構えです。形構えの別名は動構えです。これは三つの方から囲んでいるということを指している部首ですし、同、つまり同じという漢字に使われていますから、同構えと名付けられています。So, as we have seen, a variant of kamae is kei gamae, a three-side enclosure meaning a separate area or domain, also called due to its association with the shape of upside-down box with the kanji character of onaji, it is called dogamai. We move on to the next 3.3
Besides the above names of the gamai radical, we have another variant which is called the maki gamai or the wrap enclosure. Like do gamai is derived from the character onaji, maki gamai is also derived from the character tsutsumu. Makigama is two-stroke radical. Look at the picture of tsutsumu. It represents the fetus wrapped in mother's womb. So its noun form of tsutsumu is tsutsumi, which means a wrapped packet or a parcel. One of the examples of the kanji of tsutsumu is the jukugo hotai, which means bandage. Next variant of gamai is kakushi gamai. Kakusu means to cover or hide. So it is called as a cover on three sides enclosure like in the kanji of I, that is Isha or the doctor. Mostly it's given as a two-character radical as given in the picture. Although these are given as two separate radicals, the difference between these two is negligible except for curved angles of the former and sharp edge of the hakogamai, as we have in the kanji of ku, chiku no ku. Tsugi 3.5 は門構えです。門は入り口という意味です。2枚の扉が閉じてあるので、内側は見られないという意味の漢字としての部首です。単独の漢字として使います。ですから、これは部首名が単独の漢字として使う例です。さらに他の漢字の部首の門という例を挙げると、問題、間、閉じるなどの例があります。構えのもう一つの類が 3.6 に述べてある行構えです。これを雪構えとも言います。雪はつまり行くという字にちなんでそう名付けられています。行構えの別名は雪構えです。けれども、ここの部首としての部分は、行くという漢字の部分だけ、つまり左の部分だけを利用します。絵をご覧なさい。そしてこれを行人弁と言います。そして構えとしてこれを使うときは、その漢字全体を使って術のような字がありますね。ですから、術と衛、つまり防衛の漢字にあるように、行構えの要例を申し上げます。防衛の衛、商店街の街など。最後に、部首の要例を使って部首名の理解と見分け方は漢字学習の基礎をなしています。そのため、部首のことを意識しながら漢字を学んだ方が大切です。特に非漢字圏の学習者のためにその重要性をさらに強調することが言うまでもありません。